Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ мӕ абоны уазӕджы ӕгас дунейы дӕр зонынц, уӕд нӕ фӕрӕдийдзынӕн. Этнограф, ирон ӕвзагиртасӕг, историк, политик, президент. Йемӕ иунӕг хатт дӕр чи фембӕла, уый йӕ ӕнӕмӕнг бауарздзӕн. Уӕздан, хиуылхӕцгӕ, уӕдӕ йӕ зонындзинӕдтыл куы дзурӕм, уӕд ӕй энциклопеди схонӕн ис. Ӕз йемӕ арӕхдӕр куысты фӕдыл ӕмбӕлыдтӕн. Абон та мӕ тынг фӕнды зӕрдӕйы зӕрдӕмӕ аныхас кӕнын. Абон мӕ уазӕг у Цыбырты Людвиг. Алы боныгас нӕм цу, Людвиг. Тынг мӕ фӕндыди демӕ фембӕлын, аныхас кӕнын. Ӕрдӕбон дӕр ӕй гыццыл раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй дӕу чи нӕ зоны, ахӕм адӕймаг нӕй. Ӕмӕ афтӕ куы зӕгъон, дыууӕ Ирыстонӕн дӕр уарзон адӕймаг дӕ, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕрӕдийдзынӕн. Фӕлӕ дӕ мах фылдӕр зонӕм куыд ахуыргонд. Фӕлӕ цыфӕнды ахуыргонд, политик, ректор, ахуыргӕнӕг фыццаджыдӕр адӕймаг у. Ӕмӕ мӕ тынг фӕндид, дӕ зӕрдӕйы цы нкъарӕнтӕ ис, цы хъуыдытӕ, уыдонӕн иу гыццыл уӕддӕр куы раргом кӕнис. Табуафси, цы зонын, уыдон нӕ бахӕлӕг кӕндзӕн. Зонын ӕй, ӕргом ӕнӕхин адӕймаг кӕй дӕ, уый. Фыццаджыдӕр мӕм цы фарста фӕзынди, ныр сусӕггаг дӕр нӕу, дӕ фырт Алексей дӕ фӕндагыл кӕй ацыд, дӕ фӕдыл. Уый дӕр у зонадон кусӕг, Уӕрӕсейы наукӕты академийы уӕнг ӕмӕ цӕгатирыстойнаг хайады сӕргълӕууӕг. Уый уыцы фӕндагыл куы рлӕууыди, Уӕд дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, фӕндыдтӕ, цӕмӕй уый дӕр дӕ фӕдыл ацӕуа? Ӕви дӕ хъуыдытӕ афтӕ уыдысты, ома фӕлтау царды ӕндӕр хъуыддагыл хӕст уӕд? Афтӕ рауади мӕ мӕ царды цӕрӕнбонтӕй. Фондзмӕ ссӕдз азӕй фылдӕр фӕкуыстон Хуссар Ирыстоны паддзахадон абон университет чи хуынд. Мӕ бирӕ азты фӕкуыстон историо-филологон факультеты деканӕй. Мӕ афтӕ баззади ӕмӕ мӕ кӕстӕртӕ чи уыдон дӕр ахӕм гуманитарон фӕндаг мӕ здӕхтысты тыхджындӕр. Ӕмӕ кӕс лӕппу чи у, уый бацыди историо-филологон факультетмӕ. Ерын мӕхӕдӕг уым деканӕй дӕр куыстон, лекциятӕ дӕр мын уыди. Ӕмӕ афтӕ рауади ӕмӕ ме студент уыди иннӕ лӕппутимӕ иумӕ. Бирӕ лӕппутӕ дзы уыди, семӕ чи ахуыр кодта, уыдонимӕ. Йемӕ ахуыры рӕстӕджы дӕр разынди афтӕ гыццыл ӕм способносттӕ кӕй ахуыр, ахуырмӕ уый. Ӕмӕ институт дзӕбӕхӕй куы фӕци сырх дипломыл, уӕд нын уыцы рӕстӕджы лӕвӕрдтой бынӕттӕ аспирантурӕмӕ. Мӕ зыйы бынат уыди Ленинграды. Йемӕ мӕ фӕндыди зӕгъын, ӕз ахӕм тырнындзинад ахуыр ӕрдӕм здӕхт у англисаг ӕвзаг йӕхӕдӕг сахуыр кодта, нӕ йӕхигъӕдӕй. Афтӕ гыццыл музыкӕйы хъуыддӕгты дӕр цыдӕртӕ ӕмбӕрста. Уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕндыди зӕгъын, уӕд йӕ ахуыр адарддӕр кӕна. Ӕмӕ уыцы Ленинграды уыцы аспирантурӕмӕ арвыстам. Тыхсӕн мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты рагӕй фӕстӕмӕ алантӕ хурныгуылӕн Европӕмӕ куы ацыдысты, мӕнӕ Великое переселение народов рӕстӕджы, уӕдӕй фӕстӕмӕ аланты историйӕ ничи сахуыр кодта. Ӕмӕ уыцы архивты уыди, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди уыцы тема чи уи. Мӕ мӕ бафӕндыди зӕгъын, англисаг ӕвзаг зоны, фӕсарӕйнаг ӕвзаг ахуыр кӕнын дӕр ӕмӕ зӕгъын, уыцы хъуыддаг уый куы адарддӕр кӕнид. Уымӕ гӕсгӕ уым райдыдта аспирантурӕ ахуыр кӕнын. Фӕлӕ афтӕ рауади мӕ дзы ӕртӕмӕ фӕахуыр кодта. Мӕ уӕдмӕ уый уыди 1900 нӕуӕдзӕм азы. Уӕдмӕ хӕст Хуссар Ирыстоны сцӕрӕни. Мӕ сӕ куы фехъуыста ацы хъуыддӕгтӕ, иуылдӕр афтӕ сцӕрӕни. Уӕд нӕдӕр фӕрсгӕ бакодта, нӕдӕр ӕндӕрӕй ныууагъта йӕ ахуыр дӕр ӕмӕ комкоммӕ рарасти. Ӕмӕ дзы йӕ уыдис Цхинвалы ОМОН-ӕй хуыдтой йӕ Ӕмӕ уырдӕм бацыди ӕмӕ йӕ дӕ фӕстӕмӕ ахуыр ныууагъта ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй тох кодта. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй цӕфтӕр райста, нӕ? Цӕфтӕр райста, иу стыр операци уыдис иу рӕстӕджы ӕмӕ Валлах Хуыцауӕн табу, ӕй фӕрцы мӕ ӕвӕццӕгӕн аивӕзти дӕр ахӕм ситуацийӕ бахаудта ӕмӕ йе мбӕлттӕй иу зӕрдӕ фӕсӕфис ӕмӕ виппайды фӕзиан и, фӕлӕ Алешӕйӕн куыддӕр афтӕ йӕ хъуыддаг рауади ӕмӕ нӕмгуытӕ йӕ къӕхтыл сӕмбӕлдысты. Ӕмӕ абон дӕр уыцы инвалидыл нымад цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр табу Хуыцауӕн баззади удӕгас. Ӕгасӕй. Дӕ чызг дӕр зонадон куыст кӕны, нӕ, Маринӕ? Мӕ чызг дӕр. Афтӕ уый дӕр зонадон куыст кодта, фӕлӕ фӕндыди, зӕгъгӕ, уый та филолог, филологияйы хъуыддагыл хуыздӕр уыдис, тыхджындӕр. Мӕ фӕндыди, зӕгъгӕ, дам, Мӕскуыйы университеты куы сахуыр кӕнид. Мӕ, зӕгъын, раст фӕндвӕд иӕ кодтам, фӕлӕ райста ӕрмӕстдӕр цыппар дис экзаменӕй дӕр цыппӕртӕ мӕ иу бал нӕ сфаки. Михаусы балтимӕ фӕстӕмӕ нӕхимӕ райстам ахуыр кӕнынмӕ, нӕхи университеты йӕ пединститутмӕ. Йӕ фӕсихӕфтӕ дзӕбӕхӕй уыдӕнт сырх дипломыл, кандидаты диссертаци дӕр бахъахъхъӕдта, ирон литературӕ зонынадыл куыста, иу цалдӕр чиныгы дӕр рацыди. Фӕлӕ йын Уӕллаг Хуыцау цӕрыны бартӕ нӕ радта ӕмӕ дыууӕ азы размӕ фӕзиани. Ам республикӕйы ахуырады министрӕй дӕр куыста ахӕм уыди. Йӕ сомбон хъуамӕ рӕсугъд уыдаид, фӕлӕ йын царды амонд нӕ фӕцис. Йе ракодтай дыууӕ хабары ӕмӕ сӕ дыууӕйы дӕр зӕрдӕ риссыны. Иуӕй дӕ хъӕбул хӕстмӕ куы ацӕуа Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ, уӕд ӕм дӕ зӕрдӕ хсайы, иннӕмӕй та йе рмӕны Маринӕйы хъысмӕт куыд рауад, афтӕ. Маст куыннӕ сты ӕмӕ йӕ алчидӕр ӕмбары, зӕрдӕ куыд тоны, уый. Фӕлӕ ды кӕм ссардтай уый фӕстӕ тых ӕмӕ дӕхимӕ куыд ӕрцыдтӕ? Зӕрдӕ цыфӕнды цард уӕддӕр цард у. Чызг йӕхи йӕ фӕдыл ныууагъта кӕстӕртӕ, йӕхи ном дӕр ӕндӕр ӕмӕ мын бирӕ къабӕзтӕй ме фсымӕрдыги фарст дӕр, мӕ хойы дӕр, мӕ мӕ фӕстӕ бирӕ кӕстӕртӕ ис ӕмӕ сын уыдонӕн гыццыл уыдон цӕсты дӕр хъуамӕ дӕхиуыл фӕхӕцыдаис, уымӕн ӕмӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ мӕнмӕ кӕсынц. Мӕ ацы тых та лӕг фылдӕр ссардта уымӕй мӕ ӕз афтӕ абон зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ ныхас кӕнӕм ӕмӕ сӕ хъуамӕ зӕгъон иуылдӕр. Мӕ кӕстӕры бонтӕ гыццылтӕй куы схъомыл дӕн, уыцы фыццаг мӕнӕ сывӕллоны бонтӕ мын бирӕ цыдӕртӕ радтой. Фыццаг Куы райгуырдтӕн, иӕдӕй 14 азмӕ хъомыл кодтон хъӕутӕ. Райгуырдтӕн стыр бинонты хсӕн. Мӕ фыд фыццаг уыди Бестауты сиахс, ӕмӕ ӕртӕ кӕстӕры райгуырди дыууӕ лӕппуимӕ иу чызг. Мӕ бынтон гыццылтӕ уыдысты, афтӕмӕй сӕ мад амарди. Уый фӕстӕ ӕркодта мӕнӕ мӕ мады Тедион, Тедетӕ Ксения хуындис уый. Ӕмӕ ма ноджы уыцы ӕртӕ сывӕллонмӕ бафтыди фондз сывӕллоны. Мӕ азтӕй уыцы ӕвзӕр уавӕрты ӕмӕ экономикон ӕмӕ сӕргъӕвдау куыд зын рӕстӕг уыди ирӕтты, афтӕмӕй хъомыл кодтам иумӕ. Мӕ ма мӕ фыд ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕй дӕр хистӕр уыди, ме хӕстдӕр хотӕ дӕр, ме фсымӕртӕ дӕр нӕма немӕ уыдысты афтӕмӕй. Ахӕм зын уавӕрты хъомыл кодтам уырдыгӕй. Йӕ куы нӕ мад уыди диссаджы хорз адӕймаг. Алчидӕр зӕгъдзӕни, йӕ мад афтӕ, алчидӕр раст уыдзӕни, фӕлӕ цӕмӕ зӕгъын, уый дын зӕгъон. Афтӕ мӕ нӕ схъомыл кодта ӕмӕ бынтондӕр нӕ ничи взӕрста, Бестуаны сывӕллӕттӕ чи сты ӕмӕ Тедионы чи сты, уыдон. Иууылдӕр нӕм схасти иугъуызон цӕстӕй, мӕ уыдон ноджы фылдӕр кад кодта, фылдӕр, фылдӕр сыл узӕлыди уыцы сывӕллӕттыл. Ӕмӕ афтӕмӕй схъомыл стӕм иумӕ кӕрӕдзи уарзгӕйӕ. Ардыгӕй фӕстӕмӕ та уый уыди мӕ цард тыхджын зын рауади. Мӕ хӕст куы райдыдта, уӕд мын мӕ хистӕр ӕфсымӕры Бестауты хӕрӕфырт чи уыди, ӕфсадмӕ кодтой ӕмӕ нал раздӕхти уырдыгӕй. Йӕхи бархи ацыдис, афтӕ йыл нӕ фаг кодтой афтӕмӕй дӕр, йӕ доброволецӕй. Ӕмӕ нал раздӕхти уырдыгӕй. Йӕ кӕстӕр чи уыди та ахӕм фӕзиани. Афтӕ мӕныл цыди 11 аз, афтӕмӕй лӕгтырдыгӕй фарс фактически баззадтӕн хистӕрӕй хъӕуы. Нӕ фыд та фылдӕр дыууӕ раны цардыстӕм, Цхинвалы дӕр ӕмӕ Зары дӕр. Мӕ фыд Цхинвалы царди, мӕнӕ уырдыгӕй экономикон ӕгъдауӕй ӕххуыс кодта, уый фӕрцы цардыстӕм ӕмӕ скодтаиккам. Фӕлӕ хъӕуы та нӕхӕдӕг архайдтам цыдӕртӕ. Гъемӕ ме фсымӕртӕ куы нал уыдысты, уӕд 11 азы йеддӕмӕ нӕ цыди, фӕлӕ уӕддӕр бавзӕрстон мӕхи, зӕгъгӕ, ерын мӕнмӕ ӕрхаудтой хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ мӕнӕ Горький куы зӕгъы, мӕ иу университеты, зӕгъгӕ, мӕнӕн дӕр мӕ университет дӕр ацы зары ацыдысты. Уымӕн ӕмӕ хӕдзармӕ кӕсын хъуыди, сугӕй. Ласын хъуыди зымӕгмӕ. Уыйдӕн цӕхӕрадонмӕ зилын хъуыди, ӕмбондтӕм кӕсын хъуыди, фосмӕ фӕдыл фыййауӕй дӕр ацыдтӕ кодтон. Стӕй ахӕм хъуыддаг уыди, мӕ колхозы куы нӕ куыстаид, бинонтӕ исчи уӕд-иу цӕхӕрадон байстой. Мӕнӕ цӕмӕй ма байстаиккой, тыххӕй хъуыды кӕнӕм, иу сӕрды каникултӕй куы рацыдыстӕм скъолайӕ, уӕд-иу 100 боны онг уыдис колхозы 100 бонтӕ. Цӕмӕй уым дӕр куыстай ӕмӕ нӕ цӕхӕрадон дӕр ма байстаиккой, уый тыххӕй. Ахӕм фыдӕбӕтты сортытӕ уыдис хъӕуты. Фӕлӕ мӕ мад мӕ мӕ фыды тыххӕй ма куы ӕрымысон, ма мӕ фӕнды зӕгъын, уый мӕ мад уыди тынг ахӕм фидар ус. Мӕнӕ тыхджын афтӕ хъомыл кодта, ӕй куыстуарзонӕй. Йӕхӕдӕг дӕр уыди тынг куыстуарзон. Ма афтӕ йӕ фарсмӕ лӕууыс, ма афтӕ зӕгъыс, афтӕ бада уидӕй та ницы кӕнын уагътаид. Хъуамӕ дын исты цума загътаид, кӕнӕ уый сараз, уый сараз, кӕнӕ ӕндӕрӕй. Афтӕ нет кодта, мӕ мӕм кӕд исты хорздзинадӕй баззади, куыстуарзондзинадӕй, уӕд мӕ мӕгуыр мады фӕрсы, ӕви фӕрсы. Стӕй ма уыди ахӕм диссаджы адӕймаг, куыд уазӕг уарзондзинад, афтӕ. Уазӕг бирӕ чидӕртӕ уарзы, фӕлӕ сӕ мӕ мад куыд уарзта ӕмӕ сӕ куыд афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, никуы федтон нӕма. Цыдӕриддӕр ныхӕстӕджытӕ уыдис фылдӕр хъӕуты цардысты ӕмӕ исчи куы рцыди дӕлӕмӕ, уӕд йе фсымӕр, ме хотӕ цардысты горӕт, фӕлӕ уыдон нӕ, фӕлӕ иу махмӕ ӕрбацыдысты хсӕв дӕр. Ӕз никуы хъуыды кӕнын, мӕнӕ исчи ӕрбацыди уазӕгуаты, мӕм иу ма бадардтаид, куы ницӕмӕ кӕнӕд, ӕмӕ афтӕ мӕ хормагӕй рарвыдтаид. Даже афтӕ ӕрымысын, мӕ кӕстӕр хо Аза хуыйны ӕмӕ йӕхимӕ гыццыл кӕрӕдзимӕ специалисттӕм цыдӕр хъуыддӕгты. Мӕ фӕхыл кодта дзӕбӕх, мӕ къуымты сывӕрдта. Нӕхъӕн цалдӕр сахаты нӕ дзургӕ ӕндӕрӕй, йӕ фылдӕр наказани хӕйуди. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ ракӕс-бакӕс кодтам, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ дзырдтам афтӕ, фендам нӕ уазӕг исчи куы фӕзынид. Уазӕг-иу куыд фӕзынди кӕнӕдӕр афтӕ-иу махӕн дӕр амнистия уыди, мӕ аивӕрзтыстӕм уыцы хъуыддагӕй иуылдӕр. Ма мӕ мадӕ сӕмӕсӕн зӕгъон, гыццылӕй афтӕ рынчынтӕ кодтон ӕз, рынчынтӕ тыхджын афтӕ кодтон. Дзырдтой мын афтӕ, зӕгъгӕ, дӕр-иу, дам, афтӕ хгӕд уыди мӕ, дам, дӕ улӕфт чи уыди, дын тыхджындзынӕй улӕфыдтӕн. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дохтыртӕ дӕр фаг нӕ уыди мӕ Цхинвалы ничи разынди ахӕм, чи мын загътаид, уый мӕ мӕ мадӕн чидӕр афтӕ, зӕгъгӕ, Кутаисы, дам, ис ахӕм хорз дохтыр, ахӕм рӕвджытӕ мӕ, дам, улӕфты тыххӕй чи хос кӕны, ахӕм. Ӕмӕ кӕйдӕр ӕмбал ссардта кӕндӕр ӕмӕ мӕ хауырдӕм фӕхастой Кутаисмӕ, Калакӕмӕ уыцы рӕстӕджы. Ӕмӕ куы рыздӕхти, уӕд бынтон ӕрхӕндӕгӕй, дам, рыздӕхти. Мӕн уыцы дохтыр дӕр афтӕ, уый, дам, ахӕм низ у, мӕ, дам, ыл дзӕгъӕлы фыдӕбон кӕныс, ницы, дам, дзы рауайдзӕнис. Афтӕ йын комкоммӕ загъта. Загътой. Фӕлӕ кӕсы мад аппӕрста йӕ сывӕллоны. Мӕ мӕм ӕркасти ӕмӕ ма ӕндӕр хъуыды кӕнын афтӕ хом рӕвдуӕттӕ, сагъӕссой, махалозон цыдӕртӕ мын лӕвӕрдта иуылдӕр мӕ, афтӕ мӕ раивтон. Мӕ дохтыртӕй йӕхӕдӕг дохтыр дӕр разынди, нӕма чи уыди, афтӕмӕй. Кӕс-ма, тыхтӕ бауагъта, нӕ? О, тыхтӕ бауагъта. Афтӕмӕй схъомылгонд стӕм хъӕуты мидӕг ӕмӕ иу азты скъоламӕ цыдтӕн Зары, нӕхи скъоламӕ, Зары астӕуккаг скъола уыди. Мӕ 8 азы сахуыр кодтон. Уырыссаг скъола нымад уыди, фӕлӕ ирон скъола уыди тогы. Ендӕр зӕгъдзӕнӕ сӕ мӕ зоной. Мӕ уырыссаг ахуыргӕнӕг нӕ уыди, мӕ уырыссагау ӕппындӕр ницы сахуыр дӕн. Афтӕмӕй йе цӕвиттонӕн ӕрхӕссӕн стӕм къласы куыд стӕм, уӕд нӕхъӕн афӕдз рацыдыстӕм имя числительное ӕмӕ глагол хендӕр цыма сӕ бахъуыды кодтон. Мӕ нӕ фылдӕр фыссыны, уырыссаг фыссын та диктант, сочинение, изложение теттӕ сты алыгъуызон формӕтӕ сты. Ӕви та уыди уырдӕм майрӕмбоны боны цыфӕнды уырыссаг чиныг дӕр разӕрӕвӕр, мӕ дын ӕй зӕгъдзӕни хӕуырдыгӕм хӕуырдӕм рафысс. Комкоммӕ рафысс уырыссаг тексты, хӕуы дӕ диктант дӕр, дӕ изложение дӕ хъуыддаг дӕр. Мен ахӕм ахуырадӕй цы хъуамӕ базонай? Ӕмӕ ма афтӕмӕй раивтой мӕ райстой Цхинвалы дыккӕгӕм скъоламӕ. Гвардейская школа хуыдтой, мӕ хуыздӕр рӕстӕджы скъола нӕ уыди, йӕ ахуыр бӕрзонд уыди бынтондӕр. Ӕмӕ уыцы адӕммӕ куы бацыдтӕн, ӕстӕм кълас фӕдӕн ӕмӕ ӕстӕм къласмӕ райстой, фӕлӕ уыдон ӕддӕр мӕ нӕ уыдысты бирӕ бӕрзонддӕр сӕ ахуырдзинадӕй алцыппӕтӕй дӕр. Иннӕ цӕмӕй иу цӕвиттон ӕрхӕссӕм, ӕмӕ уымӕ бӕрӕг уыдзӕни, цы уавӕры бахаудтӕн, уый. Иу къуыри рацыди, куы бацыдтӕн рай, семӕ куы райдыдтон ахуыр кӕнын, ахуыргӕнӕг афтӕ диктанттӕ, дам, ныффыссӕм. Мӕ листӕг иугай сыфтыл фыстой диктанттӕ листоктыл. Мах дӕр ма цы рбаййӕфтам. Фысты ныффыссон дӕр иннӕтимӕ иумӕ. Ӕмӕ сӕ иу къуыри фӕстӕ фӕстӕмӕ ӕрбахастой. Мӕ сӕ комментаритӕ кӕны ахуыргӕнӕг. Дӕуӕн ӕртӕ сӕмӕн нывӕрдтон, дӕуӕн цыппор, ялдӕнджы пунктуационный радодия, грамматический тетты алкӕмӕ дӕр сӕ комментаритӕ кӕны. Ӕмӕ стӕй ӕз ӕгъӕлмӕ кӕсын, фӕлӕ дзӕбӕхмӕ ницӕмӕ ӕгъӕлмӕ кӕсын, уымӕн мӕ мӕхӕг зыдтон, цы ныффыстон, уый. Ӕмӕ афтӕ рауади, мӕ пӕты фӕстаг хатт мӕ бон никуы зыны. Алкӕмӕ дӕр сӕ бавӕрдта, къух уыдысты сыфтӕ мӕ сӕ уӕлфӕрста. Стӕг фесты уӕрсты уӕд баздӕхти фӕстӕмӕ йе столмӕ. Мӕ хурдги фӕстаг сыф систа, ме рахаста, ме фенкӕдта, херӕ мадам ацы сыфмӕ рбакӕсут иуылдӕр ӕмхуызонӕй. Учениктӕ, ахуыргӕнинӕгтӕм дзуры. Мӕ уыцы сыфы иу фиолетовон чернилӕй фыст уыди, фӕлӕ сыр уыцы сыфы иуылдӕр сӕр-сӕрхид. Ӕви мӕ диктантмӕ залы ныхӕстӕ ӕвӕццӕгӕн дыууӕ рӕдыд уыди, ахӕм. Фӕлӕ уӕддӕр афтӕ рауад, ӕмӕ скъола сызгъӕрин майданыл хъуамӕ фӕудӕй скаст. Ӕцӕгӕн мӕ мӕн дӕргъдзон хъару разынди мӕ райдыдтон афтӕ семӕ ахуыр. Дыккаг аз кӕй базыдтон, уымӕ гӕсгӕ математикӕ, физикӕ теддӕр хуыздӕр базыдтон. Тедтӕ фӕуд кодтам скъола, уӕд уыдыстӕм 16, мӕ дзы 12-ӕй уыдыстӕм кандидат и на медаль. Ма афтӕ диссаджы уыдис, иу Калакӕй нӕм ӕрбацыд, иу дӕнджер строгий ус уыди, Батиашвили уыди йӕ мыггаг. Ӕмӕ математикӕйы задача ӕрбахастой, мӕ иу ӕндӕр йӕ бон нӕ бацыди саразын. Даже йеддӕмӕ дӕр раппӕрстой, кӕмӕндӕр ахуыргӕнджытӕм йӕ ничи сарӕзта. Оказывается, йӕ условия уыди рӕдыд, мӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ рауади. Мӕ хӕусы 12-ӕй иу дӕр нӕ райста медал, нӕ. Фӕлӕ чи кӕддӕр хъуыды кодта ахуырмӕ бацӕуын, алчидӕр дзы йӕ фӕнд сӕххӕст кодта ӕмӕ алчидӕр сахуыр кодта. Бирӕ хорз лӕгтӕ рацыдысты иуылдӕр. Майор, ахӕм зӕрдӕргъӕвдӕй дзурыс дӕ мысинӕгтӕ ӕмӕ дӕ цӕстытӕ суанг ӕрттивынц. Ныртӕккӕ дӕр дӕ мад дӕ фыды хӕдзар уым и, йӕ бынаты? Бахъахъхъӕдтат ӕй? Ӕви хӕсты рӕстӕг фесӕфт? Хъыгагӕн, хъӕуты нӕ баззади, фӕлӕ нӕ фыдыфсымӕр фӕстӕмӕ рыздӕхти хӕстӕй, нӕ фыдыфсымӕр. Мӕ уымӕн цалынмӕ уырсыди, уӕд ме нӕхибармӕ хӕцыдыстӕм, ме сте уымӕн радтам. Уый куы рцыди, уӕд бинонтӕ ркодта, йӕ кӕстӕртӕ дӕр уыди, иуылдӕр йӕхӕдӕг нал и, фӕлӕ йӕ кӕстӕры кӕстӕртӕ чи сты, уыдон сты. Мӕ зерыг, хъыгагӕн, ничиуал сӕрибар, фӕлӕ нӕма нӕ хӕдзар дӕр уым и, нӕ дуар зары чи уыди. Нӕхӕдӕг та уӕдмӕ горӕтмӕ рацыдыстӕм иуылдӕр. Ӕмӕ куы рымысыс зар, уӕд дӕ сабибонты ӕмбарын ӕй, иуӕндӕсаздзыдӕй колхозы дӕр куыстай, цӕхӕрадоны куыстытӕ дӕр. Фӕлӕ сывӕллон сывӕллонмӕ кӕмдӕр фыдуаг митӕ дӕр акӕны, кӕмдӕр искуыдӕмдӕр ауайы. Дӕуӕн уӕ хъӕуы уарзондӕр бынат цавӕр уыди? Кӕдӕм-иу уарзтай цӕуын? Хъӕуӕн уарзондӕр бынат уыди мӕ-иу уыдис афтӕ площадӕй хонӕм. Нӕ тӕккӕ мах Сыбыртӕ чих чи у, Сыбыртӕ цых, цых, уый хъӕусы площадмӕ хъӕуы астӕуи, хъӕуы астӕуи. Ӕмӕ нӕ фарсмӕ уыди уыцы площадмӕ адӕм алы изӕр дӕр уырдӕм ӕртымбыл сты фӕсивӕд. Мӕ дзы хъазт дӕр уыди, зарджытӕ уыди, ма алцыппӕт дӕр уыдис иуылдӕр. Ӕмӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ фарастӕм май 45 азы мӕ нӕ фарсмӕ уыдис колхозы быдыр. Мӕ уым куыстон ввахс уыцы площадмӕ ввахс. Мӕ уалынмӕ райхъуысти хъӕр, хӕст там фӕци, хӕст, хӕст, хӕст. Ӕмӕ иууылдӕр уырдӕм уыцы площадмӕ лидзын райдыдтой. Ӕз дӕр мӕ къӕпичы аппӕрстон, цӕхӕрадонмӕ баппӕрстон, ӕмӕ дӕр хау смидӕг дӕн уырдыгӕй. Уыцы площад уыди негасӕн приказӕй зарджытӕ дӕр уыдис, кавка дӕр кодтой, ӕмӕ иуылдӕр рӕстӕг фылдӕр уырдӕм выстой. Ӕмӕ иу куыст куы фестӕм кӕнӕ хъуыддаг, уӕд иуылдӕр фылдӕр площадмӕ лыгъдыстӕм. Йӕ уыцы площад уӕддӕр мӕ хъӕубӕстӕ мӕ сӕрӕбон, мӕ сывӕллон бонтӕ уым арвыстон. Мӕ ма мӕ зӕрдӕйӕн хсон у уый, ӕмӕ мӕнӕ ӕвдайӕм азты хӕсты чи фӕзиан и, уыдонтӕн цыртдзӕвӕнтӕ райдыдтой аразын ӕндӕр ӕндӕр рӕтты. Мӕ институты куыстон, фӕлӕ мӕхимӕ райстон ацы инициативӕ, зӕгъын, цӕй ӕмӕ сынусон кӕнӕм, нӕ хӕстӕ, нӕ хъӕубӕстӕй чи ацыди хӕсты, уыдоны. Мӕ уыцы хъуыддаг мӕхимӕ райстон. Хцайы фӕрӕзтӕ мӕм бынтондӕр ницы уыдис ахӕмӕй, фӕлӕ ахӕм на патриотических чувствах кӕй фӕзӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ кӕмӕ баулӕфыдтӕн ӕмӕ мын чи цыртдзӕвӕн сарӕзта, кӕмӕ куыд, мӕ дзы мидӕг аразын цытӕ цы хъуыди, цӕудон та иуылдӕр мӕхӕдӕг физикон куыст дӕр кодтон семӕ, хъӕууон адӕмимӕ иуылдӕр мӕн афтӕ ӕрмӕст уыцы цыртдзӕвӕнӕн йӕ быны 12 кубометрӕй фылдӕр цемент и. Мӕ хӕудӕттӕ иуылдӕр нӕхӕдӕг сарӕзтам мӕ Фарастӕм майы 1973 азы цытджын уавӕры байгом кодтам уыцы мемориал Чиуи памятник. Афтӕ иу 4 метры бӕрзонды ирон салдат Чиуи йӕ къухыл автоматыл хӕссы, бынӕй дзы подстамент дӕр ӕндӕр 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 йӕ тӕккӕ бынатыл Иисусыран. Ӕвӕццӕгӕн дӕ тынг бузныг фесты. Фӕфӕдӕбон кодтон. Нӕ фӕрӕзтӕ йӕ арӕзтам фылдӕр, афтӕ гыццыл йеддӕмӕ нӕ бахсар муртӕ уыди. Ӕмӕ мын мӕ зӕрдӕйӕн уыд тыхджын ӕнцондӕр мӕ суанг ӕрӕджы онгтӕ-имӕ куы бафарстой, да назови там самый памятный день своей жизни. Уӕд иу хатт дӕр загътон, зӕгъын, 9 мая 73 года. А уыцы ӕвзавӕртӕ ахӕм стыр цыртдзӕвӕн кӕй сарӕзтам, уым сын сӕ мыггӕгтӕ дӕр фыст ис. Мӕнӕ мидӕггаг хӕсты чи амарди, уыдоны хицӕнӕй, ацы фӕстаг хӕсты чи уыдонӕн сӕ мыггӕгтӕ чугунӕй сӕ садтибад кодтам, иуылдӕр дзӕбӕх у, ӕндӕр ӕндӕр ӕвдисӕн аккаг у дзӕбӕх зары. Хӕрзаг бузныг дӕ уыдысты де мбӕстӕгтӕ дӕр. Мӕ тынг тынг райгонд дӕн, йе нӕ уырдӕм тымбыл кӕнынц иуылдӕр адӕм куы вӕййынц, комсомолтӕм дӕр иу райстой, пионертӕм дӕр уыцы бынатмӕ скъоламӕ иу сӕр бакодтой ӕмӕ цыдӕриддӕр цытджын хъуыддӕгтӕ цӕуы, ӕндӕр сӕ уыцы цыртдзӕвӕны раз аразынц. Мӕ зӕрдӕйӕн ӕхсызгон у зӕгъын, мӕ райгуырӕн хъӕуӕн хӕйы балӕггад кодтон. Се ппӕты номӕй дын ӕз дӕр зӕгъын бузныг, уымӕн ӕмӕ уый цы стыр хъуыддаг у, уый алчидӕр ӕмбары. Ӕз та цӕуыл ахъуыды кодтон, Людвиг, кӕд сывӕллон уыдтӕ, уӕддӕр бахъуыды кодтай 45-ӕм фарӕстӕм, 45-ӕм азы фарӕстӕм май. Стӕй рауад афтӕ, ӕмӕ ма дӕ царды ногӕй та райхъуыстысты сармадзанты уынӕртӕ, гӕрӕхтӕ, хӕст. Куыд дӕм кӕсы, адӕм афтӕ рохгӕнаг цӕмӕн сты? 45 азӕй уыйбӕрц бирӕ рӕстӕг нӕма рацыди, ӕмӕ та уыцы рӕстӕгмӕ дӕр иу хӕст иннӕйы фӕдыл, иу загъд иннӕйы къахы. Цӕмӕн афтӕ рауайы, Людвиг? Хъыгагӕн, историйӕ цы рцӕуын байдайы, уыдон хъуыды кӕнӕм, фӕлӕ дзы куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй хатдзӕгтӕ адӕм нӕ аразынц. Нӕ дзы аразынц. Дӕргъӕйбӕрц фыдбылызтӕ чи федта, уыцы стыр хӕсты фӕстӕ 70 миллионӕй фылдӕр адӕймаг фӕцӕуы, 70 миллионы иу дӕс паддзахад иумӕ куы тымбыл кӕны сӕ нӕ сӕры. Айбӕрц адӕм фесӕфта, айбӕрц хъуыддаг. Фӕлӕ та уӕддӕр ахӕм змӕнтӕгтӕ фӕзыны хъуыддӕгты иуылдӕр. Тынг ӕвзӕр сты уыцы мысинӕгтӕ чи сты, ацы хӕст куы райдыдта, уӕд. Цы дзӕбӕх цардуаг нӕм уыди, социализмы хъуыддаг алцыппӕт дӕр иуылдӕр нӕ цард дӕр дзӕбӕх уыди, адӕмы уаг дӕр хуыздӕр уыди, алцыппӕт дӕр ӕмӕ бынтон фехӕлдтой. Советон хицауадӕн йӕ фидардзинад уыди, адӕмтӕ бирӕ адӕм, бирӕ национ адӕм, бирӕ нацитӕ дзы кӕй царди, уыдон афтӕ фидар кӕй хӕцыдысты иуылдӕр. Уыцы хӕсты нӕуӕдзӕм азты чи уыди Хуссар Ирыстоны, уым Алексей дӕр уыди, дӕ фырт. Ды дӕр ӕвӕццӕгӕн уым уыдтӕ, нӕ, Людвиг? Иууылдӕр уым уыдтӕн. Уырдыгӕй иу къахдзӕф дӕр никуыдӕр кодтон. Куы сызмӕст йӕ фӕстӕмӕ сӕ тӕккӕ астӕу уыдтӕн ӕз. Нӕ ручкӕтӕй журналисты куыст дӕр кодтам, афтӕ адӕмы хсӕн дӕр фысгӕ дӕр кодтам, петициятӕ, обращениетӕ ӕмӕ цас нӕ бон уыди, ас газетты дӕр фыстам. Кӕмӕн сӕ бон уыди, чердыги фарс уыди, зындӕр баххуыс кӕнын хъуыддагӕн уырдыги архайдтам. Адӕмӕн ӕмбарын кодта, ӕцӕгӕй цы рцыди, уый, нӕ? Евӕд йӕ тӕккӕ карзыл уыдтӕн, евӕд куы райдыдта хӕст, уӕд мӕ равзӕрстой ректорӕй. 1989 азы нӕм уыди фыццаг хатт университеты дӕр фыццаг хатт это ӕвзарӕнтӕ. Уӕд ма-иу ректорты иуылдӕр хицауады снысан кодта. Мӕ зӕгъӕм, демократическая волна реформ мӕнӕн бар радтой, зӕгъӕм, мӕхӕдӕг равзарут уӕхицӕн, уӕ коллектив дам ме равзарӕд, кӕд ӕмӕ хъӕуы ректор уый. Мӕ ӕз рауадтӕн афтӕ фыццаг ӕвзаргӕ кӕй ракодтой адӕм коллектив йӕхӕдӕг ахӕм ректорӕй. Афтӕ зӕгъыс, равзӕрстой мӕ, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай дӕ царды уыдис ахӕм цау, ӕмӕ барвӕндонӕй нӕ, фӕлӕ дӕ кӕдӕм равзӕрстой, уыцы хъуыддаг. Политикӕйы кой кӕнын. Рауад афтӕ, ӕмӕ сты Хуссар Ирыстоны президент. Ӕмӕ дӕ интервьютӕй иуы куыд загътай, афтӕмӕй, ома, барвӕндонӕй нӕ уыди, фӕлӕ уырыссагау цы ӕмбисонд ис, «Без меня меня женили», не? Меня женили на политике. Уырыссагау ӕй афтӕ загътай. Фӕсмон ыл кӕныс уыцы рӕстӕджы, уыцы рӕстӕгыл? Йӕ куы зӕгъон, кӕнӕ дӕр мын уыди фыццаг тыхджын зын, куы мӕ равзӕрстой йӕ Зӕмӕн уымӕй уыди афтӕ тӕрсгӕ нӕ кодтон, афтӕ дӕр, фӕлӕ тӕрсгӕ кодтон уымӕй, бӕстӕ уыди тыхджын змӕст. Йӕхи кӕрӕдзийыл ӕппындӕр ницы хӕцыдис. Адӕм иууылдӕр сты бон-изӕрмӕ йӕ площадыл. Куыстуӕттӕ нал кусынц, ӕндӕр нал кӕны. Иууылдӕр алцы ӕмгъӕлмӕ касты ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кодта ситуаци. Мӕ фылдӕр тӕрсгӕ кодтон уымӕй зӕгъын, ай ӕппӕт мын равзӕрстой мӕ кӕнӕ ӕндӕр ӕмӕ мӕ бон фӕуыдзӕни фӕтыхон ацы ситуацийӕ ӕви нӕ. Мӕ хъӕумӕ тыхджын тыхстӕн мӕхимидӕг. Зӕгъын, ӕз дӕр никуы уый размӕ ахӕм хъуыддаг никуы уыди мӕ кӕнӕ куыстӕй фӕтарстӕн, кӕнӕ мын исчи исты уайдзӕф балӕвӕрдта, кӕнӕ нӕ кусыс, кӕнӕ мын исты уыди ахӕм никуы уыди мӕ хӕй мӕ сӕрмӕ нӕ хастон, зӕгъын, афтӕ ма рцӕуа, мӕ бацыдтӕн мӕ мӕ бон нӕ баци, мӕ мӕсты уырдыгӕй рарвыстой. Йе абон куы зӕгъон, уӕд фӕсмон нӕ кӕнын. Йе абон куы сисон кӕнӕ дӕр цӕмӕдӕриддӕр бӕллыдтӕн, уыцы хъуыддаджы мидӕг хайаддӕр общий итогы мидӕг мӕ къухы бафтыди. Ӕмӕ Ересы хъуыддаджы де стырдӕр ӕнтыстдзинадыл цы нымайыс ныртӕккӕ? Уыцы хъуыддаджы ме стырдӕр нымайын уымӕн ӕмӕ дзы куы бацыдтӕн, уӕд дзы йӕ кӕрӕдзи ницы хӕцыдис. Республика нӕ хуыдтой, фӕлӕ республика дӕр нӕма нӕ уыдыстӕм. Республика цӕмӕй уӕд республикӕйӕн йӕ хъӕуы йӕхи конституцийӕ. Мӕ махӕн уыди основной закон, нӕм конституци дӕр нӕ уыди. Мы конституция дӕр райстам. Так мы все институты государственности, которые нужны для того, чтобы государство нормально функционировало, иууылдӕр сӕ хӕусӕрӕстӕджы мӕ рӕстӕджы сфидар кодтам. Мы йӕ фактон ӕгъдауӕй райдыдтой кусын змӕлӕн иууылдӕр. Райдыдтам ныхас кӕнын дӕр, переговорный процесс кӕй хоны иууылдӕр. Афтӕмӕй сырӕзти, афтӕ фембӕлдтӕм уыди, цӕмӕй афтӕ комкоммӕ хӕсты хъуыддӕгтӕ цъус фӕлӕууой мӕ ныхасы рӕстӕджы нӕ хъуыддӕгтӕ аскъуыддзаг кӕнӕм. Мах афтӕ чысылгай-чысылгай къахӕй хӕус 8 азы мидӕг куы райдыдтон кусын, уӕд уыдис хаос, беспорядок, хӕстӕ йӕ рахызтысты, сабыргӕнӕн тыхтӕ куы рбацыдысты, уӕд гыццыл фӕлӕууыс, фӕлӕ хӕцӕнгарз уыди адӕмӕн сӕ къухы тынг бирӕ. Мӕ алы бон дӕр куы бацыдтӕн куыстмӕ, иу афтӕ дысон та уым ӕртӕ лӕджы амардтой, дысон та уым хафт амардтой. Алыгъуызон тыхджын ӕвзӕр уыди ситуаци иуылдӕр. Мӕ сыл афтӕ чысылгай, чысылгай, чысылгай фӕтых стӕм. Мӕ итогы мидӕг 8 азы куы фӕци, уӕдмӕ уже де-факто юридикон нӕ, фӕлӕ фактон ӕгъдауӕй паддзахад чи сырӕзти. Стембели уже власть дӕр уыди, выбортӕ дӕр уыдысты, парламент дӕр ӕвзӕрстам, президент дӕр равзӕрстам, нӕ ӕртӕмбӕли кодтам, афтӕ это минӕвӕрттӕ ӕвзӕрстӕты рӕстӕджы иууылдӕр ӕмӕ цыдӕриддӕр демократон процедурӕтӕ уыди, уыдон иууылдӕр сарӕзтам. Афтӕмӕй фактон ӕгъдауӕй Хуссар Ирыстоны республикӕ чи у, уый мӕ куысты кӕронмӕ фактически паддзахад чи у, уый сырӕзти. Мӕ уымӕ гӕсгӕ фӕсмон нӕ фӕкӕны, фӕлӕ йӕ алчидӕр зӕгъы, что дӕ рӕстӕджы сырӕзти ус паддзахадмӕ кӕд исты сӕрыстыр дӕн, мӕ бон зӕгъын уымӕ адӕмӕн балӕггад кодтон, уӕд хӕус хъуыддаг уыдис. Ма хъуыды кӕ дӕхӕдӕг, Жанна. Уыцы республикӕ куы нӕ сырӕзтаид де-факто, уӕд 2008 азы нӕвӕрӕз куы ссӕрибар кодта фактически асхӕстӕ, уӕд нын государство куы нӕ уыдаид, уӕд нын срайстаиккой. Уӕд нӕ исгӕ дӕр нӕ ракодтаид Уӕрӕсехимӕ. Афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ, дам, политикӕ бынтон сыгъдӕг хъуыддаг нӕу, чъизидзинӕдтӕ дзы бирӕ ис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бар-ӕнӕбары сӕвзӕры фарста, политиктӕн сӕ бон куыд бавӕййы сӕ цӕсгом ма фӕчъизи кӕнын. Йе раз иунӕг адӕймаджы дӕр нӕ зонын ӕмӕ дӕуӕй ӕвзӕр чи зӕгъа, куыд ахуыргондӕй, куыд политикон архайӕгӕй. Куыд дын бантыст уый, Людвиг? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ политикӕ дӕр чъизи хъуыддаг у, афтӕ дзурынц иуылдӕр нӕмӕ. Иуылдӕр баст у политикӕ нӕхи мидӕг. Политиктӕ дӕр иухуызӕттӕ не сты. Ома алцыдӕр адӕймагӕн йӕхицӕй аразгӕ у. Баст у. Мӕнмӕ куыд кӕсы, мӕ рецаг ахӕм ныхас, зӕгъгӕ, ахӕм бынаты куы куыстай, Уӕд хъуамӕ гыццыл дӕхимӕ дӕ разы лӕууой адӕмы уавӕр. Чи дыл йӕ ныфс бавӕрдта, йе мӕ ахӕм диссагӕй равзӕрстой ӕмхуызонӕй иуылдӕр ӕмӕ ӕз куы бацыдтаин ӕмӕ мӕхи ӕндӕргъуызӕттӕ кодтаин. Йӕ уыцы азтӕ мӕ ферох сты мӕн, мӕ бинонтӕ дӕр, ма алцыппӕт дӕр ӕмӕ мӕ бон цыдӕриддӕр уыди, иуылдӕр арӕзтой, цӕмӕй адӕм баззайой ӕмӕ нӕ паддзахады сфидар уой. Кӕд лӕг дӕ, уӕд хъуамӕ адӕмы раз куыд ӕмбӕлы, афтӕ мед кӕнай. Йе арӕх рӕмысын байдауын, Жанна. Иу диссаджы зондджын лӕг уыди Макиавелли, ӕфтӕсӕм ӕнусы италиаг. Мӕ иу чиныг ныффыста, хуыйны «О государе». Ӕмӕ йӕ рекомендацитӕ дӕтты, цы хуызӕн хъуамӕ уа, куыд хъуамӕ куса, цы куса кӕнӕ ӕндӕр ӕмӕ йӕ хӕусы рекомендациты джисты абон дӕр сты сӕ тӕккӕ бынатыл. Кӕдмӕ йал цалын усы рацыди, уӕддӕр. Мӕ ӕппӕт фылдӕр цы бахъуыды кӕны, цы у ӕппӕты ахсджиагдӕр хицауады паддзахы бынат куы ӕрлӕууай, хей президент дӕр паддзах у. Адӕмы хъысмӕт дӕхимӕ куы райсӕвӕд, дӕ ныхасхъом йӕ бынат уа хицауӕн. Уымӕн стыр нысаниуӕг ныхас куы зӕгъай, уӕд ӕй хъуамӕ саразай. Мӕнмӕ дӕр хӕс хъуыддаг ис, мӕ искуы исты куы загътон, мӕ куы нӕ сырӕзт, уӕд-иу мидӕгӕй переживать кодтон, кӕнӕ-иу хатыр ракуырдтон, кӕнӕ та-иу бамбарын кодтон адӕмӕн, афтӕ-афтӕ загътон, фӕлӕ сӕ мӕ нӕ рауади уый. Ӕрдӕбон иу ныхас загътай, ӕмӕ бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, мемӕ не сразы уыдзысты. Кӕмӕйдӕр афтӕ фехъуыстон, ома хатыр ракурын худинаг нӕу. Чидӕртӕ та афтӕ зӕгъынц, ома кӕд фӕрӕдыдтӕ, уӕддӕр хатыр курын нӕ хъӕуы. Дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ хъӕуы. Хъӕуы. Ома уый дӕ лӕмӕгъдзинад не вдисыс, фӕлӕ рӕстуд кӕй дӕ. Рӕстуд кӕй дӕ. Ситуаци дӕр фӕивы кӕнӕ ӕндӕр иу хъуыддаг аскъуыддзаг кӕнын афтӕ фӕнды, мӕ нӕ рауадис дӕр ситуацийӕ фӕивта кӕнӕ ӕндӕр, уӕд хатыр ракурын уый худинаг нӕу. Худинаг афтӕ хъуыды кодтон, та мӕн ахуыргӕндтӕ чист уыдон хсӕн дӕр бирӕ ис. Цыдӕр теорийӕ сет кӕны, цыдӕр гипотеза ратты. Мӕстыйы фӕстӕ иннӕ чиныгы ныффыста, иннӕ статьяйы кӕнӕ ӕндӕр хатыр дам бакӕнут, йӕ дам афтӕ хъуыды кодтон, фӕлӕ дам нӕвӕгӕрмӕджытӕ цыдӕртӕ фӕзынди, мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ зондахаст ивы, мӕ мӕ йын афтӕ раздӕр кӕсы. Уый худинаг нӕу. Ӕмӕ йӕ хатыр курын, худинаг, уыдон сты, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаджы миддуне ӕвдисӕг миниуджытӕ, нӕ? Йер, зӕгъӕм, ды куы афӕлгӕсыс, уӕддӕр ректорӕй куы куыстай, зонадон куыстгӕнгӕ, фӕсивӕдимӕ арӕх ӕмбӕлыдтӕ ӕмӕ иу фӕлтӕрӕй иннӕ фӕлтӕрмӕ уыныс адӕмы. Куыд дӕм кӕсы, аивтам? Растдӕр зӕгъгӕй та фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ адӕм ивынц ӕмӕ ныртӕккӕ мах, мах фӕлтӕр, зӕгъӕм, цы хъуаг стӕм, цы фесӕфтам? Мӕм афтӕ кӕсы, советон дуджы царддӕр зонын, ӕмӕ нӕ фӕстаг 10-20 азтӕн дӕр дугы сӕрӕм иуылдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ адӕм дӕр фӕивтой. Ацы социалон цард чи у, социалон формат чи у, уымӕн бирӕ нысаниуӕг и. Мах цы уагӕвӕрды цардыстӕм, уым нӕ ӕхсӕнад йӕхӕдӕг дӕр куырдта, цӕмӕй алчи йӕхи хъахъхъӕдтаид, алчи йӕхимӕ хуыздӕр кастаид. Уӕд нын ӕндӕр ценносттӕ уыди. Уӕд ӕхцайы фӕдыл нӕ кастысты адӕм. Мӕхӕдӕг ахуыр кодтон 4 азы мӕ бауырнӕдта Жанна, кӕнӕ искӕмӕн исты раттын хъӕуы, цӕмӕй дын нысан нывӕра, кӕнӕ искӕмӕн поэт кӕн, уыдӕттӕ бынтон нӕ хъуыды дӕр никуыд сты. Ай бынтон уыдӕттыл ничи хъуыды кодта бынтондӕр. Афтӕ сыгъдӕг уыди цард, афтӕ хъуыддаг уыди иуылдӕр. Херӕн та, хъыгагӕн, иуылдӕр фылдӕр ӕвзӕрдзинад ацы дунейы мидӕг, симӕн ацы ӕвзӕрсты мидӕг иуылдӕр ракастысты ӕхцайы цӕстӕй. Ӕхцайы цӕстӕй мӕ иу хорздзинадмӕ никуы ркӕнджини. Уыцы ӕхцайы цӕстӕй кӕсгӕй кӕсӕм адӕммӕ, уымӕ гӕсгӕ хӕстӕгдзинад дӕр сӕфы. Кӕрӕдзи уӕнг дӕр нал и куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цъус фӕивта нӕ цард, мӕнӕ ацы капиталистон дунемӕ кӕрохыстыстӕм фӕстӕмӕ, хӕй ӕвзӕрырдӕм фӕзынди адӕмӕн сӕхиуыл дӕр. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, афтӕ куы ахӕсса дарддӕр, уӕд ды уӕддӕр зонадон кусӕг дӕ, аналитик, афтӕ куы ахӕсса дарддӕр, уӕд цӕмӕ ӕрцӕудзысты? Капитализмӕн мӕнмӕ гӕсгӕ стыр сомбон нӕй, уӕддӕр абон соммӕ соммӕ иннӕ бон нӕ уыдзӕни, фӕлӕ дӕр ахӕм социалон рӕстдзинад хъӕуы царды мидӕг иуылдӕр. Ӕмӕ ма нӕхи цардмӕ ӕркӕсут иуылдӕр. Алцыппӕт дӕр ӕмбарӕн иуылдӕр ацы царды мидӕг. Хорздзинӕдтӕ дӕр цыдӕртӕ фӕзынди кӕнӕ ӕндӕрӕй. Фӕлӕ куыд и уый гӕнӕн? Куыд и уый гӕнӕн ӕмӕ Иу адӕймаг бон иса 1 миллионы. Йӕ мызд мӕ иннӕмӕн та иннӕмӕн та йӕ мызд нӕхъӕн мӕ мызд уа 5 мины кӕнӕ 6 мины иуылдӕр. Афтӕ социальный разброс кӕй у гӕры цӕстдӕр бынтондӕр мӕй хорздзинадмӕ не ркӕнджени, абоны сомӕт дӕр ратондзӕнис. Ацы мидӕггагон хъуыддагы мидӕг бирӕ цыдӕр хъуыддӕгтӕ ис ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг цӕвиттонӕн тӕрсын, абоны соммӕ ӕвзӕрдзинадмӕ ма ркӕной. Ирон адӕмыл хицӕнӕй куы рдзурӕм, уӕд та? Ирон адӕм дӕр афтӕ у. Дӕр ам дӕр бирӕ ис. Бирӕ дзы схъӕздыг и, бирӕ та дзы мӕгуыр у, кӕнӕ дӕр ӕвзӕр бӕстӕйы мидӕг цы закъӕттӕ ӕмӕ цы хъуыддӕгтӕ цы хъыгагӕн уыдон махмӕ дӕр хъӕуынц мӕ сӕхи ӕвдисын. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, фӕсивӕдӕн уый сӕхи аххос у, ӕви паддзахады уаг ахӕм у? Уымӕн ӕмӕ ӕрдӕбонӕй дӕхӕдӕг дӕр загътай, раздӕр уыди идеологи, нӕ? Раздӕр патриотты хъомыл кодтой скъолайы дӕр, университетты дӕр, уӕлдӕр скъолаты дӕр. Ныр та ахуыргӕнӕндӕтты фылдӕр хъомыладон куыст нӕ кӕнынц, фӕлӕ Радиен? Дӕхӕдӕг ӕй загътай. Хъомыладон куыст нӕ кӕнынц, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр ахуыр. Ам хъомыладон куыстытӕ бирӕ нысаниуӕг и. Бирӕ нысаниуӕг и. Йӕ зӕрдӕм йӕхицӕй ис цӕвиттонтӕ, фӕлӕ дӕ комкоммӕ зӕгъон, институты куы ахуыр кодтон, институты, уӕд ахуыр дӕр кодтон иуылдӕр, фӕлӕ дыккаг курсы куы уыдтӕн, уӕд мой доклад революция, аграрная революция в Южной Осетии, в Северной Осетии в годы Первой русской революции райста фыццаг бынат среди докладов на городском смотре студенческих работ. Мӕ значит, ахуыр дӕр кодтон, мӕ наукон куыстмӕ дӕр цыдтӕн параллельно. Уымӕй дарддӕр ма дӕн ранымайон, фыццаг курсӕй фӕндзаг курсмӕ уыдтӕн староста. Дыккаг курсы мӕ равзӕрстой факультеты комсомолты организацийы секретарь. Ӕртыккагмӕ цыппӕрӕм курсы та уыдтӕн комитет комсомолӕй дыккаг секретарь институтӕн. Ай мӕ равзӕрстой член пленума Северо-Осетинского обкома комсомола, член пленума горкома, мӕнӕ дзӕнӕты бадинаг Комаева Рима чи уыди, уыимӕ иумӕ ахуыр кодта. Ӕз секретарь уыдтӕн институты, та райком секретарь уыди комсомол, федӕ фӕстӕмӕ хом ӕфсымӕры хуызӕнӕй баззадыстӕм. Мӕ хъомыл кодтой, хъомыладон куыст цыдис институты. Мӕ кӕд здесь баззадтӕн афтӕ хистӕр ӕмӕ цӕмӕйдӕрты куыстон, ӕндӕр мын уыцы институты практикӕ чи бирӕ бирӕ мын баххуыс кодта. Уыцы институт ахӕм ӕхсӕнадон куысттӕ кӕй кодтон, уый дӕр. Стӕй ӕвӕццӕгӕн хъуыддӕгтӕм ничиуал кӕсы бынтондӕр. Университет дӕр мӕндӕр дӕр ахӕм куыст чи у, хъомыладон куыст чи зын уагътой ӕмӕ хъомыладон куыст нӕмӕнгӕй хъӕуы. Хӕйма дӕр ма зӕгъджынӕн. Мӕнӕ иу диссаджы лӕг уыди Зиновий, философ. Ме афтӕ фыста иуылдӕр, вот все иуылдӕр дам дзурынц, дам мӕнӕ дынджыр хӕсты Германияйы Германияйы хӕсты дам зӕгъгӕ генералтӕ рамбылдтой. Генералтӕ рамбылдтой, дам маршалтӕ. Нӕ раст дам нӕ ӕвзӕр стыр хӕст дам рамбылдта десятиклассник. Скъолайы десятый классы дам чи ахӕм дӕсӕм классы чи ахуыр кодта, уыдон. Уыцы хӕсты размӕ ахӕм хъомыладон куыст цыдис, уый зыдтой, что хӕст райдауджын кӕнӕндӕрмӕ афтӕ хъомыл кодтой ӕмӕ хайбӕрц матросовтӕ ӕмӕ диссӕгтӕ уыдонӕй райгуырдысты. Ӕрдӕбон райдыдтай университеты кой кӕнын, ӕхсӕнадон организациты мӕ дӕ царды уыдон стыр бынат ахсынц. Ома, зӕгъӕн ис, ӕхсӕнадон куыст куыд кӕны, зонадон куыст дӕр афтӕ. Фӕлӕ иугӕр куыд адӕймаг дӕ, афтӕ дӕ ис нӕ зӕрдӕ хуыздӕр базонын, уӕд дӕ чингуытыл дӕр ӕнӕсдзургӕ нӕ фӕуыдзыстӕм. Бирӕ ныффыстай, ӕрмӕст дӕ чингуытӕ дӕр тӕрхӕджытыл куы сӕвӕрӕм, уӕд дзы дзӕвгар библиотекӕ рауайдзӕн. Фӕлӕ мӕмӕ та кӕддӕриддӕр цымыдисаг касти, дӕхӕдӕг та цавӕр литературӕ кӕсын уарзыс? Гыццылӕй куы фӕбӕлвырд кӕнон, уӕд та аивадон литературӕ уарзыс? Сӕрибар рӕстӕг мын куы вӕййы, уӕд алыхатт дӕр аивадон литературӕ кӕсын. Ӕцӕгӕй. Институты куы ахуыр кодтам, уӕд ын иу дзӕбӕх уыди по зарубежной литературе Круглиевская. Мӕнӕ бынтон иу цалдӕр азы размӕ фӕзиан и рухсагат. Мӕнӕ афтӕ саргъ кодта ӕмӕ чиныгӕн-иу йӕхи куы нӕ бакастаис, уацмысӕн кӕнӕ ӕндӕр, уӕд дын исӕй тыххӕй экзамен нӕ радтаис. Уымӕн ӕмӕ ахӕм цӕмӕйдӕр дӕ бафарста, ӕмӕ дӕхӕдӕг куы нӕ бакӕсай чиныг, уӕд дын дзуапп нӕ радтаид. Хъуыддӕгтӕ, нӕ? Омӕ афтӕ уыди, ӕмӕ даже иннӕтӕ ныууагъта, ӕмӕ аивадон литературӕ кастыстӕн фылдӕр. Ӕндӕр уарзын, в основном кӕсын пӕтыц фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы серия «Жизнь замечательных людей». Айразмӕ дӕхӕдӕг даже газет дӕр предлагать кодтой, зӕгъын, Ахӕм серия ам Ирыстоны дӕр куы саразиккам, уӕд нӕм бирӕ диссаджы лӕгтӕ уыди. Фылдӕр цӕвиттонтӕ исӕм, мӕнӕ раздӕр не цы хъайтартӕ уыди, уыдонӕй фылдӕр Давид Сослантӕм йеддӕмӕ хӕццӕ вӕййы, фӕлӕ абоны бон дӕр кӕй равдисай, ахӕм серии «Жизнь замечательных людей», допустим, Таболты Сергейы хуызӕттӕ кӕнӕ ӕндӕртӕ, мӕ хӕудон парахатдӕр кӕнын хъӕуы. Парахатдӕр, цӕмӕй сӕ адӕм ноджы фылдӕр дӕр зоной. Да, хъомылад ӕмӕ патриотизм, не? Ага, уыдон сӕ исторический роман и другую литературу. Ерын сӕмӕн бафта я куы уарзын мӕнӕ классикты, мӕнӕ ерын улӕфын мӕ уыдтӕн Тургенева рассказтӕ перечитал все его работы. Афтӕ рӕстӕгыл куыд афтӕ афтӕ литературон хъайтартыл куы афӕлгӕсӕм, уӕд дын дзы афтӕ дӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр чи у? Дӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуы? Афтӕ литературон хъайтартӕй херын тай афтӕ дын кӕй зӕгъон, ерын комкоммӕ виппайды нӕ зӕгъдзынӕн кӕнӕ дӕр, фӕлӕ фысджытӕй бирӕ уарзтон мӕнӕ Чайковскийы, это письма его другие, мӕнӕ, ну, Бирӕ ис ахӕм хъайтартӕ чи студонӕй. Дӕ ныхас афтӕ рауади, алыма дӕ зӕрдӕмӕ чи ввахсдӕр лӕууы. Мӕ дӕрдӕбон дӕр афарстон, уӕддӕр дзы иу зынаргъдӕр вӕййы. Мӕ хъӕуы хъуыддаджы мӕ сӕ дыууӕ мысын кӕнӕ дыууӕ чиныгы. Кандидатон диссертаци куы бахъахъхъӕдтон 1964 азы, уӕд афтӕ ӕнхъӕлдтон, зӕнхӕимӕ фаг уал мӕ Иу дзӕбӕх ахуыргонд уыдис Калачы, тынг диссаджы хорз лӕг уыди, профессор Робакидзе, нӕ хъуыддӕгты специалист, этнограф дӕр. Мӕ мын йӕхӕдӕг афтӕ, кӕд дам дӕ фӕнды, уӕд дам дын консультантӕн ныллӕудзӕн, мӕ дам докторский иумӕ саразӕм. Йе дын афтӕ куы зӕгъа, лӕг йӕхӕдӕг уӕд куы зӕгъдзӕн, нӕ. Ӕмӕ райдыдтам, зӕгъын, сразы дӕн иуылдӕр мӕ мын афтӕ, зӕгъын, мӕнӕ мын иу чиныг ис рауадзинаг, зӕгъын, рауагъдад ис нывӕзты. Мӕ, зӕгъын, ӕви рауадзон, мӕ стӕй фӕстӕ, зӕгъын, уыцы докторская тема сфидар кодтам, мӕ, дам, ууыл бакусдзыстӕм. Мӕ чиныг рацыди, мӕ, зӕгъын, чиныг куы рацыдысты, докторский райдаудзынӕн фыссӕм, фыссын. Чиныг рацыди, мӕ балӕвар кодтон, Мӕскуымӕ дӕр ӕрвыстон, кӕмӕдӕр тиутӕ, мӕ мӕм иу бон фӕдзырдта, мӕ мын афтӕ, ты, говорит, не обольщайся, фӕлӕ, а может, говорит, нам докторскую не придется больше писать. Афтӕ. Чиныг бӕстон Чиныг, дам, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Дӕ чиныг кӕс, дам, рауагъта, ӕмӕ, дам, чи зоны, йӕхӕдӕг сбӕзза докторскийӕн. Фӕлӕ, дам, мӕ Мӕскуымӕ ацӕм, дам, ӕй бафӕрсӕм, проконсультируемся. Мӕ уым им дзӕбӕх ахуыргонд уыди, член экспертной комиссии ВАК-а дӕр уыди Гарданов Валентин Константинович. Ирон лӕг уыди, фӕлӕ Мӕскуыты царди фылдӕр стыр зындгонд профессор уыди. Мӕ дӕр бафарста, ныццыдыстӕм уырдӕм, хӕлӕрттӕ уыдыстӕм дӕр ӕмӕ бафарстам афтӕ, мӕ дӕр, дам, рырвыста чиныгмӕ, дам, мын гарантия дӕттын, ам, дам, ВАК-ы мидӕг, дам, асӕвджен ис. Афтӕ дзӕбӕх чиныг, дам, разынди. Хо. Ӕры фӕстӕмӕ мын куы загътам, дам, асӕвдженӕд, фӕстӕмӕ хӕдтӕхӕгыл тахтыстӕм, фӕлӕ цыма мӕхи базыртыл тахтӕн фӕстӕмӕ афтӕ уыди. Хъуамӕ райдыдтаин докторский диссертаци, мӕ зӕгъын, мӕнӕ диссӕттӕ у. Ацы чиныгы итогы мидӕг сбӕззыди, иу афӕдз ма йыл бакуыстам уыцы Робакидзеимӕ иумӕ. Ме Гуырдзыстоны иууылдӕр дыууӕ мӕссӕджы уыдысты ахуырадон советы уӕнгтӕ ӕмӕ иууылдӕр схъӕлӕс кодтой, седӕ кодтой. Йӕ ацы чиныг чи народы земледельческий календарь, ӕви мын докторский степень радта. Уый иуырдыги ӕви мын циндзинад бирӕ радта мӕ цардӕн мӕ, в общем, куыд ахуыргонд, афтӕ мӕ ахъӕр кодта. Ӕппӕты зындӕр та мын дзы рауади циннӕ чиныг ӕмӕ мӕн ацы змӕстытӕ куы райдыдта, иу дзӕбӕх патриот уыди Хуссары Икъаты Валодя. Афтӕ поэт уыди, афтӕ в особенности сывӕллӕттӕн бирӕ дзӕбӕх фыста, тынг патриот лӕг уыди. Мӕ историон ӕхсӕнады хистӕртӕм ӕрбацыди ӕмӕ мӕм мын таби, фӕтабистӕ кодта. Хай, дам, историктӕ стут, уыйбӕрц чингуытӕ, уыйбӕрц монографиятӕ рауагъта, хъуыддаг иуылдӕр. Мӕ, дам, не скъолатӕ Ирыстоны историйӕн ахуыр кӕнынц, ахуыргӕнӕн чиныг, дам, кӕй нӕ тыххӕй. Мӕ, дам, худинаг нӕ кӕсы. Цӕмӕн, дам, хъӕуы сӕ монографитӕ ӕмӕ чингуытӕ иуылдӕр. Мӕ мӕ хӕуи тыхджынмӕ сед кодта. Бафхӕрдта. Бафхӕрдта гунчердӕмӕ. Афтӕ ныууагътон, йӕ директор уыдтӕн, нӕма. Ныууагътон иннӕ хъуыддӕгты иуылдӕр, Мӕскуымӕ мӕ цыдӕр командировкӕ уыди, ацыдтӕн уырдӕм, йын ахӕм учебниктӕ ахуыргӕнӕг чингуытӕ уымӕн специалист хъӕуы, уыдонмӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы, ӕз уыцы хъуыддӕгтӕ никуы арызтон. Сцӕттӕ кодтон, срӕвдз кодтон, афтӕмӕй иуылдӕр йӕ пълан ныссарӕзтон. Куы рыздӕхтӕн, уӕд иу цыппар лӕппуйы равзӕрстон ме хицӕн ӕмбӕлттӕ. Мӕ сын загътон, зӕгъӕн, нӕ хъӕлӕбайӕн ӕндӕрӕй, иумӕ уын дӕттын, алчидӕр ацы сӕртӕ куыд сараза иуылдӕр. Афтӕ ме сарӕзтам, хӕфедӕй бирӕ цыдӕртӕ уыди, ӕнӕхмӕ дзурджытӕ дӕр, чеддӕтӕ иуылдӕр. Фӕлӕ нӕм уӕд цӕвиттон дуг уыди. Ӕмӕ калак афтӕ, цӕмӕй бахӕссӕм, уый тыххӕй ма дам рарвитут уӕ чиныг ардӕм, дам ӕй фенӕм, цы дам ныффыстат, уый. Йӕ куы ахастам иуылдӕр уӕдӕ нӕ иу мӕ хъуырмӕ мӕ скодтой, хъӕцӕдӕттӕ мӕ фӕдардтой, иу цыппар хатты ныццыдтӕн. Мӕ йӕ комкоммӕ фестон, зӕгъ, ам Гуырдзы зӕххыл цӕрут, мӕ цӕмӕн нӕ фыс комкоммӕ. Чи кӕсӕдӕм фӕзынд иу газеты. Иу газетӕй кой кӕнын дӕр нӕ уагътой сӕ чиныгы, мӕнӕ чиныгы. Цума мӕнӕ Гуырдзыстоны зӕххыл цӕрӕм, мӕ Гуырдзыстоны ӕддӕсте ахӕм хуызӕн фӕзынд. Бирӕ фӕдӕбӕттӕ фӕкодтам. Мӕн уыдон куы спредлагат кодтой, сӕхӕдӕг афтӕ-афтӕ дам ӕй ныффыстут, йӕ райдиат йедтӕ иуылдӕр мӕ уыдон куы ныффыстай, уӕд мӕн Зребай сургӕ дӕр ракодтаиккой. Мӕстӕн амондӕн уӕд мӕм фехӕлди Союз. Гуырдзыстоны ссӕрибар мӕнӕ куыд фӕндыди, афтӕ мӕ чиныг ӕрхастон ӕмӕ нӕм Зӕуджыхъӕуы Тъелман уынгыл ныммыхуыр кодтон. Иу хатт дӕр, сты дыккаг хатт дӕр, уӕдмӕ власт нал уыди Цхинвалы. Мӕ хца йӕ ӕргътӕ дӕр мӕхӕдӕг бафыстон мӕхи зӕрдӕйы. Мӕ чиныг рацӕуа уый тыххӕй. Мӕ дыууӕ хатты ныммыхуыр кодтон. Мӕ хиуӕдӕй абоны онг бирӕ фыдӕбӕттӕ, бирӕтӕ иуылдӕр абоны онг дӕр нӕма хаусы чиныгӕй ахуыр кӕнынц нӕма Хуссар Ирыстоны. Се базарон диссагӕй ивинаг у. Нӕмӕгӕй бирӕ хабӕрттӕ цыди кӕнӕндӕр, фӕлӕ хъыгагӕн нӕма нӕмӕг учебник чи нӕ басӕттӕимӕ абоны онг дӕр пайда кӕнынц. Фон мессӕдз азӕй фылдӕр уыцы мӕ чиныгӕй ӕз кӕй бацӕттӕ кодтон, уый кӕуи мын мӕ зӕрдӕйӕн ӕхсызгон у. Ӕмӕ йыр зонадон куыстыл куы нӕ дзурӕм, ӕрдӕбонӕй загътай, ома президент куы уыдтӕ, уыцы рӕстӕгӕй дӕр цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕй сӕрыстыр дӕ. Ерӕдоныл куы нӕ дзурӕм, фӕлӕ ӕмткӕй дӕ цардыл, адӕймаджы цардыл, уӕд уым та сӕрыстыр цӕмӕй дӕ? Афтӕ цы хъуыддӕгтӕ арӕзтон, уыдон-иу мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты ӕввахс. Ерын дӕр райгуырӕн бӕстӕ куы нӕ уарзай, афтӕ уыцы чингуытӕ дӕр нӕ фӕзындаиккой. Афтӕ исты куы сарӕзтон, афтӕ адӕмӕн пайдайы хъуыддаг уӕд-иу мӕ зӕрдӕйы ӕнцон уыди. Йе нӕ бамбардзыстон, цы зары цыртдзӕвӕн куы фӕзынди, йӕд мын сасыхсызгон йӕд. Айбӕрц адӕм ӕртымбыл сты, фӕциныл кодтой, йӕ дӕ фӕстӕмӕ дӕр сӕвынц дедо иуылдӕр. Ма ппӕты зӕрдӕтӕ афтӕ цы араза, уый дӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа, ӕмӕ йын фӕстиуджытӕ куы уа дзӕбӕх, уымӕй ӕнцондӕр хъуыддаг ницы. Ахӕм мӕнӕ советон хицауад куы фехӕлди, ӕви дӕр ноджы ӕвзӕрдзинад у. Алы бӕстӕйы дӕр цыфӕнды демократи хъуамӕ джа цензура. Алкӕмӕн дӕр йӕ дзых гом ма уа. Алчи кӕй цензура кӕнӕн дӕр ерын мӕнӕ стӕсӕ уыдон иуылдӕр хорздзинад мӕнӕ кӕнынц иуылдӕр. Кӕй сӕ фӕнды фыссӕм адӕмы змӕнтынц кӕрӕдзи мидӕг нӕрӕстдзинад дӕр кӕнынц. Фысисӕм кӕнӕн дӕр нӕ адӕмы хъӕздыгдзинад нӕм ӕппӕты фылдӕр чи куы бафӕрсиккат алыма ирон адӕммӕ ӕппӕты хъӕздыгдзинад дӕр чи уӕд зӕгъин ӕрмӕстдӕр не взаг ӕмӕ нӕ эпос. Нарты эпос ардӕм Кавказмӕ ӕрбахастой нӕ фыдӕлтӕ, скифтӕ, сарматтӕ, алантӕ. Махӕй, махӕй айстой нӕ сыхӕгтӕ. Мӕнӕ фӕстаг хатт сӕл кусын иуылдӕр мӕ иу фондз азы фӕкуыстон, мӕ иу чиныг рауагътон Осетинская Нартиада, мифологический исток и ареальные связи. Михаил заказать кодтон раздӕр мӕнӕ Миллер, Абайты Васо, мӕ Дюмезил, уыдон сты диссаджы адӕм. Уыдон мӕ бӕрзондмӕ нӕма иу ахуыргондтӕ нӕ сырӕзти. Нӕ сырӕзти. Классиктӕ стани корифеи науки. Мӕ хӕудон цы хъуыды кодтон, хӕудонмӕ ма мӕхи хъуыддӕр бафтон, мӕ уымӕ гӕсгӕ чиныг рауагътон сӕ иуылдӕр. Мӕ сӕ комкоммӕ мӕнӕ Рысаков фӕзӕгъӕм против шерсти, алкӕмӕн дӕр джены хал загътон комкоммӕ. Йе ӕртӕ азы рацыдис, 4 азы куы рацыди чиныг 3 азы, мӕ ничи разырдта фӕстӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕ цытӕ федтон, уыдон алкӕмӕн дӕр йӕ аргумент иуылдӕр. Ме дӕр фагыл нӕ банымадтам. Ӕххӕст Нарты энциклопедия дӕр саразӕм. Мӕнӕ ӕртӕ азы кусӕм уыцы энциклопедийыл. Ацы азы кӕронмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕни ссыгъдӕг уыдзӕни. Мӕ кӕд нын ахӕм спонсортӕ фӕзына, йӕхимӕ чи райса, ахӕм фидӕнмӕ гӕнӕн имӕ рацӕуа. Мӕ уыдзӕни ӕртӕ томӕй. Ӕртӕ стыр чиныджы. Мӕ цыдӕриддӕр зӕгъын хъуыдис иууылдӕр, цыдӕриддӕр. Иу дӕсмӕ фӕндзайы фылдӕр авторский коллектив ис. Цыдӕриддӕр дзы фысти кӕнӕн дӕр йӕ таурӕгъгӕнджытӕ чи уыдысты кӕнӕ куыд уыдысты, алцыппӕт дӕр иу дӕр бахастон. Дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕз дӕр демӕ разы дӕн. Афтӕ зӕгъыс, ома хорз уаид фӕстӕмӕ куы сног кӕниккой цензурӕ нӕ бӕстӕйы. Ерма уымӕй уӕлдай, цы дӕ фӕндид, цӕмӕй ногӕй фӕзына? Ногӕй? О. Ногӕй фӕзына. Загътам, хъомылад нӕ, фӕстӕмӕ сывӕллӕттӕ хъӕуы раст хъомыл кӕнын, цензурӕ куыд уа ӕхсӕнады. Ерма уымӕй уӕлдай цы? Йӕ хъомылад дӕр, цензурӕ дӕр фӕзынын кӕны хъӕуы нӕмӕнгӕй. Мӕ мамӕн фӕнды гыццыл мӕнӕ херын уыдӕттӕ мах нӕ хъӕуынцуз хъуыддӕгтӕ кӕнын дӕр, фӕлӕ советон хицауады бирӕ дзӕбӕхдзинӕдтӕ уыдис. Мӕнӕ сывӕллонимӕ, авдӕнимӕ дам сывӕллон дӕр куыд аппӕрстой, афтӕ сӕ иу дӕр ракалдтой йеддӕмӕ. Мӕ нал ед кӕнынц иу дӕр. Мӕнӕ хасы социалон уавӕры чи у, уыдон кӕрӕдзимӕ феввахсдӕр кӕны хъӕуы. Афтӕ советон дуджы уыдис, афтӕмӕй мыс сывӕрдтой. Мыс сывӕрдтой мӕ куыстуаты зӕбӕм заводы. Мӕ проходной чи кусы, уый кӕд исы мины, иу мин, уӕд директорӕн 10 000 фылдӕр исыны бор нӕ уыди. Ӕвче ножница уыди от одной до десяти. Херы ма кӕс сыгъуызӕн мыстӕ ис алкӕмӕндӕр ӕмӕ адӕм гӕрзцедысты. Вот социалон фарстатӕм тыхджын ӕркӕсын хъӕуы, цӕмӕй гыццыл адӕм гыццыл кӕрӕдзимӕ ӕрбаввахсдӕр уой. Социалон фарстатӕм тыхджын ӕркӕсын хъӕуы. Сӕ фӕстиаг, мӕнмӕ гӕсгӕ, исты фыдбылызмӕ ӕркӕнджысты, афтӕ куы ахайы дарддӕр уӕд. Мӕ та уӕддӕр тӕккӕ ныхас кодтам ӕхсӕнадыл, ныр та дӕуыл. Дӕумӕ гӕсгӕ адӕймаджы царды сӕйрагдӕр цы у? Адӕймаджы царды йӕ ном дӕр йӕ уӕлӕ у адӕймаг. Адӕймаг ацы дунемӕ куы райгуыра, уӕддӕр цыдӕр хӕстӕ ис дӕхи раздӕр ӕмӕ адӕмы раздӕр. Мӕ хӕудон раз хъуамӕ нӕ зӕрдӕхудтӕй дӕхи куыд дара, афтӕмӕй фӕлитон лӕг никуы бӕззы. Дӕ ныхас хъуамӕ дӕ ныхасӕн. Абон проблемӕтӕ мӕм тыхджындӕр сӕзӕнӕуи. Ацы хӕст нӕ фесӕфта иуӕй хӕст дыууӕрдыгӕй дӕр, иуӕй ма дзы тыхджын бирӕ адӕм фӕцагъди, уӕлдайдӕр нӕ фӕсивӕдӕй иуылдӕр. Мӕ дыккаг сӕфтдзинад та уый у, мӕ иуылдӕр разучил народ трудиться уырыссаг ӕвзагау. Нал кусын чи уылдӕр. Херын скодтой дӕлӕ Дӕллаг республикӕ чи у, Хуссары уым бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ сӕ иуылдӕр. Фӕлӕ же ппӕты мӕ зӕрдӕ сӕ хсайы ахӕм физикон куыст, мӕ куыд ӕмбӕл, афтӕ кусынмӕ сӕ къух нал нал рӕхсынц, нал рӕхсынц. Ацы хӕст куы райдыдта дӕ фӕстӕмӕ иуылдӕр райгуырдысты хӕцӕнгарзимӕ. Хӕцӕнгарзимӕ ӕмӕ дзы кусгӕ раздӕр тыхджын дзӕбӕх уыдис, ахуыр дӕр дзы дзӕбӕх цыдис, кусгӕ дӕр дзы кодтой, алцыппӕт дӕр дзы уыдис иуылдӕр. Ерын ахӕм практикон хуыз ӕмӕ практикон специальносттӕ чи сты, уым дӕр адӕм нӕй, нӕ фаг кӕны. Ӕмӕ ма аивӕн ис уый? Кувӕн аивӕнӕн иумӕ мӕ ахуыр кӕнын хъӕуы. Мӕн ӕрдӕбон кӕй кой кодтам, афтӕ воспитательная работа в школах, гыццыл аскъуыддаг фӕстӕмӕ кӕнӕм, мӕ гыццыл адӕмӕн хъуамӕ бамбарын кӕнӕм, что ӕрмӕстидӕй нӕ бирӕ институттӕм фӕдӕм, афтӕ спортджын иуылдӕр ӕрмӕстдӕр бынат йедтӕм йӕ зӕрдӕ кӕнын байдӕм. Уыцы ахуырдзинад чидӕр сет кӕны фылдӕр институттӕ, фӕлӕ ахӕм бакӕнын хъӕуы фылдӕр средний технический образование, цӕмӕй нӕм алы специальность дӕр йӕхӕдӕг да, йӕхӕдӕг сет кӕны ӕмӕ цалынмӕ нӕхӕдӕг нӕ къухтӕ басчъил кӕнӕм Хуссар Ирыстон дӕр, фӕсивӕд дӕр фӕстӕмӕ рыздӕхой ӕмӕ кусӕдмӕ нӕ нӕ размӕ сӕвджени, фӕлӕ бынтон бынтон сабырӕй. Хъӕуты ерын сбыгъдӕг сты. Сӕ фылдӕр фӕлыгъди ус хӕстӕрӕстӕ джордӕм. Хъӕуты мидӕг скъолатӕ нал и. Се скъолайы ахуыр кодтон Зары. Ӕм йӕ рӕстӕджы ахуыр кодта иу 150 фылдӕр, хсайӕ фылдӕр. Йе та ис 12 ахуыргӕнинагы. Мӕ ерын адӕм куы нӕ уа, фӕстӕмӕ куы нӕ рцуй адӕм куы нӕ фӕфылдӕр кӕнӕн дӕр, уӕд нӕ сомбон куыд уыдзӕнис, уый нӕ къахыл ставистӕ, фӕлӕ бирӕ рӕстӕг бахъӕвзени, цӕмӕй гыццыл куыд ӕмбӕл, афтӕмӕй къахсӕф кӕнӕм. Адӕймаджы миниуджытыл дзурын куы райдыдтам, уӕд ӕппӕты фыццаг загътай, ома адӕймаг хъуамӕ уа куыстуарзон. Къухӕй кусын арӕхса. Ерма уымӕй уӕлдай хорз адӕймаджы миниуджытӕ цавӕр вӕййынц, дӕумӕ гӕсгӕ? Хорз адӕймаджы миниуджытӕ иу афтӕ мӕ афтӕ кӕсы, мӕ дӕ ныхасӕн хъуамӕ кад кӕнай, уый дын иу. Хъуамӕ уай дӕ зӕрдӕйы куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй адӕмы уарзай, дӕ алыварс чи цӕры, уыдонимӕ. Мӕ дӕ бон цы у кӕнӕн дӕр, уым сын баххуыс кӕнай. Кӕд исты мӕ бон цыдӕриддӕр вӕййын байдауа, даже афтӕ куы зонгӕ дӕр куы нӕ кӕнон, мӕ мӕм ӕрбацыди баххуыс кӕнын, мӕ мӕ бон исты баххуыс кӕнын у, мӕ хъуыддӕгты иу дӕр ныуазын, цӕмӕй нӕ хъуыддаг саразон. Чи зоны, хӕсы гыццыл фӕхӕсджынӕн кӕнӕн дӕр мӕн иу гыццыл бар радта, мӕ ноджы схицау царды мидӕг йӕ бынат ссара. Афтӕ зӕрдӕхӕлардзинад. Адӕммӕ цӕстӕй кӕсын хъӕуы, адӕм зӕрдӕхӕлардзинад ӕмӕ дӕ бон цы у балӕггад кӕнын, дӕ адӕмӕн дӕ алыварс чи уыдон хъуамӕ ма бахӕлӕг кӕнай макуы. Ӕви дӕр мӕм кӕсы хорздзинадӕй. Стӕй дӕ бинонтӕ дӕхи адӕмимӕ хъуамӕ уарзай, дӕ бинонтӕ мӕ дӕ адӕмимӕ, дӕ мадмӕ дӕ фыдӕн куы нӕ лӕггад кӕнай, иннӕ куы базонон, мӕнӕ дам ай хорз лӕг у кӕнӕ ӕндӕр ме куы базонон, йӕ мад мӕ фыдимӕ нӕ лӕггад кӕны, куыд ӕмбӕлы, уӕд цыфӕнды хорз ӕмӕ хоны, мӕ зӕрдӕ никуы ратдзынӕн. Адӕймагӕн йӕ уарзондзинад, йӕ хъуыддаг фылдӕр райдауы йӕ бинонтӕй. Мӕ йын афтӕ куы фӕзоныс, афтӕ стӕмгъуыд бафӕрсӕм, ма кӕдӕм фылдӕр уарзыс, дӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕви дам дӕ бинонтӕ. Мӕ гӕсгӕ, стыр райгуырӕн бӕстӕмӕ дӕр уарзондзинад цӕуы бинонтӕй. Ӕппӕт фыццаг уал бинонтӕ хъӕуынц. Дӕ цард дӕр ӕмӕ дӕ хъуыддаг дӕр ӕмӕ уыдоны куы хъомыл кӕна кӕнӕ ӕндӕр, уӕд уымӕй дӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн дӕр лӕггад кӕныс. Мӕ куы райгуырай ацы уымӕй хъуамӕ дӕ ном хъахъхъӕнай. Дӕ ном дӕхӕдӕг куыд бахъахъхъӕн, афтӕ дӕ ничи бахъахъхъӕндзӕни. Цасфӕнды дӕхицӕй ппӕлай кӕнӕ дӕр ӕддӕр адӕмыл бирӕ цӕстытӕ ӕмӕ уыдон иуылдӕр раст зоныс мӕ дӕ ном номӕй ацы дунейы мидӕг мыггагмӕ ничи цӕры, фӕлӕ лӕгӕй баззайын бӕрдӕр йӕ ном. Людвиг, ӕмӕ йер дӕхицӕн та дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Мӕхицӕн? Табу Уӕллаг Хуыцауӕн, гыццыл мын царды бонтӕ радта. Мӕ мын гыццыл цыдӕртӕ бантысти. Мӕ гыццыл исты цыдӕртӕ мӕ къухты куы бафтӕд, уӕд ныцондӕр вӕййы. Йе мӕхи мӕхи сфӕнды. Мӕ мӕ кӕстӕртӕм баззади ӕвдо хорздзинад. Мӕ кӕсӕн иу, мӕ иннӕмӕй та ма мын мӕнӕ цыдӕр кусыны фадат дӕр ма мӕ фӕзынд иуылдӕр мӕ Ен исты хъуыддаг куы райдауын Жанна, уӕд ын цалынмӕ йӕ кӕрон фенын, уӕдмӕ мын сабырдзинад нӕ вӕййы. Фӕлӕ дӕр мӕ хсӕвы дӕр тедта иуылдӕр фылдӕр ууыл хъуыды кӕныс, кӕд мын бахӕццӕ уыдзӕн йӕ кӕронмӕ, уый. Мӕ херы ма ме стырдӕр хъуыды у иуылдӕр иу цалдӕр чиныг ӕмӕ ни проекты мидӕг мӕ хӕудон кӕрон фенон. Иуӕй мӕн ацы чи у, Нарты эпос чи у, уый стыр проект у. Ӕз дӕн йӕ иумиаг къухдариуӕггӕнӕг, фӕлӕ тыхджын бирӕ хайад исы институт йӕхӕдӕг дӕр, Молкӕмӕ дӕр ӕмӕ ай куы фенин ӕвсыртӕ чиныг иумӕ рацӕугӕ, ӕддейӕ, уӕд уыдзӕн мӕ зӕрдӕйӕн уыдзӕн ӕхсызгон уыдзӕнис. Стӕй ма мын дӕлейӕ цӕуы чиныг, афтӕ хуыйны Южная Осетия становление государственности. Мӕ астазы цы фӕкуыстон ӕвсӕрмӕджытӕ мӕ мӕхимӕ тӕмбӕлысты иуылдӕр. Мӕ раныхӕстӕ дӕр, мӕ интервьютӕ дӕр алы рӕтты концерттон иуылдӕр иу 15 сӕргонды исӕнӕй. Мӕ уый дӕр ӕртӕ чиныги афтӕ цӕттӕ кӕнын. Мӕ уый та уыдзӕнис нӕ историйӕн ӕвзӕр астазы мидӕг цы ӕрцыди, цы ивындзинӕдтӕ царды мидӕг, уыдон ӕвзӕр ӕртӕ чиныги мидӕг фыст сты. Уый дӕр йӕ сӕрӕн бирӕ нӕ президент Бибылты Анатолийӕн, именно хай фӕрцы мын мӕнӕ йӕ фыццаг чиныг уже цӕттӕ кӕнӕм рацӕуынмӕ. Цы хорз ӕхсызгон хабар. Йе ма мӕнӕ иу чиныг уыди, мӕ фыццаг чиныг хуынди Осетинское народное жилище. Ӕмӕ куы рацыди, уӕд уыди 1909 азы ӕмӕ уӕд нӕма полиграфион культурӕ уыди тынг лӕмӕгъ. Ӕмӕ йӕ газеты гӕххӕттыл мыхуыргонд у, йӕ нывтӕ дӕр зӕгъынмӕ та ныззӕронд чердӕмдӕр мӕм нӕй. Ацы аз мӕн ерын ӕуыл кусын, ӕмӕ нӕй нӕуӕг бакуыстон, фӕхуыздӕр кодтон, цыдӕр хуыздӕр мӕ чиныг дӕр сӕвы. Мӕ мӕ фылдӕр хӕудӕттӕ вӕййынц, мӕ фылдӕр хъуыддаг нӕниздзинад авгӕ, хӕудонмӕ мӕ къухтӕ куы бафтой, мӕ мӕ кӕстӕртӕ хорздзинӕдтӕ кӕсын, хӕу мӕ фылдӕрмӕ ницы фӕнды. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сабырдзинад. Бирӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ федта Ирыстон, бирӕ. Мӕ мын адӕмӕн фӕнды ӕрмӕстдӕр, нӕ адӕм тынг курдиатджын адӕм сты. Афтӕ хиппӕл нӕм ма разынӕд, фӕлӕ нӕ ма схуыдта мидӕг афтӕ сӕгӕй комкоммӕ объективон сисӕмӕт. Мӕнӕн ахӕм цардуавӕртӕ дзӕбӕх куы уайа, хӕстытӕ мӕнӕ хъуыддӕгтӕ куы не схъыгдара, уӕд нӕм бирӕ цух ивтӕ ӕмӕ бирӕ таланттӕ фӕзындзӕнис нӕма бирӕ сном кӕндзыстӕм нӕ адӕмӕн, нӕ истори, нӕ адӕмӕн. Людвиг, хъусынтӕм ӕмӕ куыд ӕдзухдӕр, уӕвгӕ ӕдзухдӕр цӕстуарзон ӕмӕ адӕмыл хъуыдыгӕнӕг. Йӕхӕмӕй дӕ базыдтон ӕмӕ абон дӕр куыд ныхас кӕнӕм, афтӕмӕй дӕ алы хъуыдыйы дӕр ис адӕмыл мӕт. Ӕмӕ мын уый тынг ӕхсызгон у. Ӕрдӕбон цы миниуджытӕ ранымадтай, ома адӕймаг хорз цӕмӕй вӕййы, куыстуарзондзинад, адӕмуарзондзинад, цӕстуарзондзинад, уыдонӕй се ппӕтӕй дӕр хайджын дӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕмӕн уарзон уымӕн дӕ. Ӕрдӕбон, ӕмӕ уый сӕйрагдӕр у, разы дӕн демӕ, дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, ӕппӕты фыццаг адӕймагӕн нӕ цӕст уарзы ӕнӕниздзинад. Ӕмӕ дын уый дӕр мӕ цӕст уарзы. Бирӕ азты ма дзӕбӕх, ӕнӕниз куыд уай, цы фӕндтӕ дӕм ис, уыдон дӕ къухы куыд бафтой, махӕн та нӕ бон куыд уа арӕхдӕр демӕ ӕмбӕлын ӕмӕ зӕрдиагӕй ныхас кӕнын. Мӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Жанна. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ ацы студия кӕй бакодтой, тыххӕй Битары фыртӕн уӕлдай стыр бузныг йӕ главный инициатор уыд иуылдӕр. Мӕ хорздзинадӕй чи суй, алчидӕр зоны, иуылдӕр куы фӕзынди йӕ фӕстӕмӕ адӕмы хсӕнӕй хъусын, афтӕ ирондзинадмӕ тынг уӕ цӕсгом кӕй азылдтат иуылдӕр. Стӕй мӕнӕ ахӕм хӕусы диалектеттӕ, чисто говортӕ, уыдон дӕр алкӕуыл дӕр, алчидӕр дзы фӕзындис йӕ рӕстӕгыл, ӕвӕццӕгӕн, иуылдӕр хъӕуынц, мӕ сӕ сафӕн нӕ хъӕуы иуылдӕр. Мӕнӕ мах къуыдайрӕгтӕ хонынц иуылдӕр, фӕлӕ стӕм хатт-иу мӕм фыццаг куы кастӕн кӕнӕ дӕр мӕм кастис нӕ не взагыл-иу чиныг куы бакастӕн, чиныгы фыстытӕ мӕнӕ нарты кадджытӕ кӕнӕ уӕд-иу дис фӕкасти. Фӕлӕ стӕм хатт байхъусынмӕ къуыдайраг ӕвзарджытӕ кӕнынц мӕ фӕстаг мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуынц иуылдӕр. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы взаг, уыцы говор дӕр хъӕуы, уыцы диалект дӕр хъӕуы. Мӕ сӕ сымах не взарут, алкӕуыл дӕр дзы вӕййы ралӕвӕрдтӕ. Ӕмӕ хорз, раст фӕндагыл стут, ӕмӕ ноджы фылдӕр цы бантыса, уый мӕ зӕрдӕ зӕрдиагӕй зӕгъы. Бузныг, бузныг, ӕхсызгон нын у. Мах дӕр архайӕм, цӕмӕй чи нӕм кӕсы, уыдоны зӕрдӕмӕ нӕ куыст цӕуа. Бузныг дын, Людвиг. Цӕрӕнбонтӕ бирӕ, бузныг. Рӕстӕг кӕй ссардтай, кӕй ӕрбацыдтӕ, дӕхи кӕй нӕ бавгъау кодтай. Бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та ма зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Цыбырты Людвиг.